Sam number 20. Vualzohna ngetna. Mangbat niin Toupan hon dawng hen, Jakob Pathian minin hon liahkhuh hen, mun siangthou akipanin panpihna hon sawlsak henla, Zion akipanin hon hihhat hen. Na thillat teng thei gige henla, na halmang thillat kipahpih hen, na lungtang deihlam hon pia henla, na lunggel tengteng hon lohchingsak hen. Na hotdamna ah nuam inla ka sa ding ua, ka Pathian min un ka puanzakte uh ka zak lai ding uh. Toupan na ngetnate hon lohchingsak hen. Toupan a thaunilh a hon dam chih thu tuin ka theita. A khut taklam hotdamna thain a van siangthou akipanin amah a hon dawng ding hi. Khenkhatten kangtalaite a muang ua, khenkhatin sakolte a muang uh. En zaw, Toupa i Pathian min i lou ding uhi. Amau zaw a kun un a pukta ua, ei zaw i thou ua, i ding zota hi. Toupa hon dam in, i sap chiangin kumpipan hon dawng hen.